Horasma dihamu saluhutna, ruas ni seksi paropuan dihuriai. Asa masuk mahita tu partangyangan seksi paropuan diari sadarion. Marede mahita sian bukwede HKBP nomor 10 ayat sadar. Sini rohama dihamu dohot dame nasian debata ama dohot nasian anakna Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hata ni tuhata jamita di parsermonan seksi paropuan diari sadarion Kamis 17 September 2020 sian buku pesalmen biddu 27 ayat 4 sahatu ayat 8 namadok. Sadado naung hupangidohon sia Jahoba sai ido hulului naeng mian au di bagasa joro ni Jahoba saleleng mangolu au paida-ida hinadenggan ni Jahoba dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joronai. Ai diodingi doau di bagasan udung-udungna diari hinamago. Ditabunihot doau di partabunian ni udung-udungna. Tudolok partanobatoat doau di panakok. Asa madirgak ulukku mida musukku. Akka nahumaliangau. Jadi pelehonok kuma di bagasan udung-udung nai akka pelean puji-pujian. Marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahoba. Saitangi homma suaraku ale Jahoba molo jauh-jauh au. Asima roham mida au jala alu siau. Ninna rohaku do madokko. Lului hamuma bohikku. Atong bohimma na hulului ale Jahoba. Ima sahat ni turpuki. Dehamu inanami. Torop jolmai uso-uso. Beasa adong marmusu, beasa masa najahat. Molo adong do Jahoba debata, beasa luason na najahat masa. Beasa dang pitor di olati manang maradu di pasohot. Ala nii gabe adong deba sian jolmai namar pikir madok hajahatoni hataridan ni nasoadong do debata. Molo marhuaso do debata totu sun gogo do ibana nian pasohoton sude namar goar hajahaton. Molo pardenggan basa jalan nabonar do debata Jahoba. Totu olatan nado nasa namarguar hajahatun. Molo pardenggan basa jalan nabonar do Jahoba. Ago honon nado nasa hajahaton dohot nasa nahasit namarguar parsorion.
alani i dangadong Jehovah ninna namadok. Onma serangan serius tuakana porsea tu debata Jehovah. Jika Allah ada, pertanyaan muncul, mengapa ia membiarkan hal-hal jahat terjadi? Pada tingkat yang lebih pribadi lagi, muncul pertanyaan seperti ini. Jika Allah memang ada, mengapa ia membiarkan saya mengalami kesakitan dan penderitaan ini? Bohado halak na porsea tu debata Jehovah mangalusi suku-sukunon. Dang debata Jehovah manoppa hajahaton dohot nasa parsorion. Dag hea ditoppa debata nasongoni. Alai di luas debata Jehovah do sibolis dohot jolmai mamakke kehendak bebas anak mata laho mamilit siulahononna manang nagabe jahat manang na mangulahon hobar tuhata ni debata molo dipilit mangulahon hata ni debata mangolu maibana rap dohot debata nasai hamonangan las niroha gok pasu-pasu ma japarna alai molo mamilit na jahat pardosaon hamatean si saliling nililing nama jabarna. Daud sadahalak namar parsaoran na rosu na akrab dohot Jehovah debatani Israel. Sadahalak na poso ni debata na mangadopi ragam hamaolon sian musuna. Dohot do hamaoloni nang siad diri na sadiri. Atik pe puna ketangkasan mangalo singa, mangalo goppul. Di sada Samuel biddu 17 ayat 34. Puna pengalaman marporang mangalo si Goliat halak Palestim. Sada Samuel 17. Puna talenta musik patomu-tomu edde pamujion tu debata. Panottor mangaliat halak na pinilit na nimiyahan ni debata sian walu halak hahana akka parrupa na bagak na tongam dagingna. Sada Samuel biddu 10. Sudenai dang tukpaluahon ibana sian musuna sian nasa hamaolon na niadopanna. Didok ibana sadado naung hupangidohon siya Jehovah say ido hulului. Ninnarohat kudo madokho lului hamuma bohikgo atong bohimma na hulului ale Jehovah. Totu boy itahilalapak kilalan ni sasahalak nalilu ditobak longo-longo dang diboto dalam mulak sitodongon na. Behama muse molohalak nalilu diparhorsikan marang dito nga laut na bidang. Dangadong kompas manang tudu-tudu arah ditiop. Tudia ma todongon na. Ia molojup pape halak manang jolma sotung do panamun na jupang sai. Alani gok mara gok biar jonok tuhamatean. Dang tuk gogo dohot hamalon ni si Daud mangadopi hamaolon na niadopanna namasa dingoluna. Di bagasan sude namasa natu ibanai
Da tunggogo na adong di portibion di pangasahon manang maporus ibana tuhuaso manang parbinotoa portibi didok ibana gariada naing mia nau di bagasa joro ni Jahoba salileng mangoluau paida-ida hinadenggan ni Jahoba dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joro nai ai diodingi doau di bagasan udung-udung na diari hinamago ditabunihot doau di partabunian ni udung-udung na tudolok partano batoa doau di panakko asa madirgak ulukku mida musukku akkana humaliangau di paulak debata rasa percaya diri keselamatan ni si Daud sudenai di parhatopot Daud debatado patu pahoni di ibana holan debata sabingdo natuk patu pahoni idada alani haulionna idada alani pabahenanna nadenggan idada ala huasona songor raja idada alani hatawonna songo parporang songo parede songo panortor manang ala hamoraonna pinapungpunguna alai holan alani asi ni rohani debatado didok ibana saitangihon maswaraku ale Jahoba molo jou-jouau asi maroham midaau jala alusiau hamu inanami ruasni seksi perempuan di Huriai marhite parnguluan ni parpesalmen Daud dapat parsiajaran mahita marhite sermon marhite jamitaun halak natutu situtu marhapor seaon tu debata Jahoba tongdo sai ayonna nahatchit na bernit mangadopi ragam hamaolon gariada diujuni sibolis nang si Joseph nang si Job si Jeremia songoni Tuhan Yesus dohot apostel Paulus di hilalana sidado nahatchit alani Tuhani alai salpu hamauloni adong sakap nadenggan siad debata masa alani di balik penderitaan yang mereka alami ada rencana Tuhan yang besar yang hendak dinyatakannya lewat hidup mereka. Allah mengizinkan penderitaan atau masalah terjadi tidak berarti bahwa Allah menyebabkan semua itu. Allah tidak menyebabkan kejahatan terjadi, tetapi Ia mengizinkannya terjadi dan mengarahkannya serta menguasainya supaya hal itu dapat mengerjakan kehendaknya. Tuhan kita tidak menjanjikan jalan yang lurus, rata dan bertabur bunga, tetapi Dia menjanjikan penyertaannya setiap hari, setiap saat. Dia Immanuel. Hamu perempuan ruas ni seksi perempuan di Huriai. Naing ma mian hita di bagas joro ni Jahoba salileng mangolu hita. Paida-ida hinadenggan ni Jahoba dohot mamikiri ganup sogot
di bagasan joronai. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurong. Sa itogihom ma hom paropuan tu anakmu. Asaibana na punasa. Lehon ma di paropuan haporseaw na sitong. Asaholan hosabing haposan na sida. Unang loas na sida marhaposat tuarta manang hagugon akka na dihasianganon. Ay holan hodo haposan haporusan. Saya si maroham. Patuduhon tu paropuat di huriam dalat tu hatuaon. Pasu-pasu masaluhut na ruas paropuat di huriam. Asa jupang nasida asini roham na godangi. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian buku nyanyian HKBP nomor 10 ayat 1. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Doho parsoran ito di porbadia ma. Namad dongani hamu. Amen.